bypass oil filter for engine oil. Part number is GM13950. Main oil filter 4 numbers. Part number is GM38852. Main fuel filter GM13947. For left bank 2 numbers, right bank 2 numbers. This is a fuel water separator. This is a transparent glass for identifying the fuel in the water in the fuel. Bypass oil filter for filter got clogging. This filter will takes oil will filtration takes place here and go for the lube oil for lubrication entire engine. This main oil filter is 4 numbers. This replacement duration is every 6 months or 300 hours. All filters. These are fuel filters from fuel feed pump to supplies the fuel to the fuel injection pump. Below 10 microns particles will collect in this filter. This is a 10 micron fuel water separators. Above the 10 micron particles will collect here. This replacement duration is 6 months or 300 hours. Fuel water separator. Then sir, normal grease. Normal grease actually ಇದು ಬ್ರೇಕರ್ ಗ್ರೀಸ್. ನಾವೇನಂದ್ರೆ ಈ ಗ್ರೀಸ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ರಿಮೂವ್ ಮಾಡ್ತೀವಲ್ಲ ಅವಾಗ ಫ್ರೀಯಾಗಿ ಬರುತ್ತೆ. ಇಲ್ಲಾಂದ್ರೆ ಏನಾಗುತ್ತೆ, ಜಾಮ್ ಆಗಿಬಿಡುತ್ತೆ ಹೀಟಿಗೆ, ಆಮೇಲೆ ಒಡೆದೋಗೋ ಚಾನ್ಸ್ ಇರುತ್ತೆ ಬವಲ್ಲು. ಅದರಿಂದ ಲೈಟಾಗಿ ಗ್ರೀಸ್ ಅಪ್ಲೈ ಮಾಡಬೇಕು. ಇದು ಟ್ರಾನ್ಸ್ಪರೆಂಟ್ ಗ್ಲಾಸ್. ಇನ್ ಕೇಸ್ ಫ್ಯೂಯಲಲ್ಲಿ ವಾಟರ್ ಬಂದರೆ ವಾಟರ್ ಕಂಟೆಂಟ್
ಬಾಟಮಲ್ಲಿ ಸ್ಟೋರ್ ಆಗುತ್ತೆ. ಡೆನ್ಸಿಟಿ ಜಾಸ್ತಿ ಇಲ್ಲ ವಾಟರ್, ಅದರಿಂದ ಬಾಟಮಲ್ಲಿ ಸ್ಟೋರ್ ಆಗುತ್ತೆ. ನಿಮಗೆ ಬಬಲ್ಸ್ ಥರ ಗೊತ್ತಾಗ್ತಾ ಇರುತ್ತೆ ವಾಟರ್ ಬಂದರೆ. ಆವಾಗ ಇದು ಡ್ರೈನ್ ಪ್ಲಗ್. ಡ್ರೈನ್ ಮಾಡಿ ಚೆಕ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ನಿಮಗೆ ಗೊತ್ತಾಗುತ್ತೆ ವಾಟರ್ ಇದೆಯಾ ಇಲ್ಲ ಓನ್ಲಿ ಫ್ಯೂಲ್ಲ. ಇದೇನಿದೆ ಬನ್ನಿ, ಇದು ಫಿಲ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. Low oil filter. Main low oil filter, part number GM38852. Bypass oil filter, quantity number 1, part number GM13950. Main oil filter, total quantity 4 numbers, part number is GM38852. Main fuel filter, part number GM13947. Quantity total 4 numbers.